Jeszcze raz o kartoflach. Tam kiejsi jej mocka rządził o ziemniokach, kobzolach, pyrach, jakby tam jeszcze w to nie mianował. I o tym, co wszystkie jeszcze pewnikim boczą, kiedy wspominałem swoje dzieckowe lata sam tutaj na Śląsku i te gryfne fojery, blandery na podzim. I co by już ino ni wtorym wspomnieć, kalfaski, festna, folowane liścioma, wekiery się piekło, pichnięte ze pola pniochowemu pampuniowi kartofle, w tej szykownej sztrowce Walentego Jareckiego, którą wam sam teroski żykna. Jesień mgłą pachnące pastwisko i zapach pieczonych ziemniaków z ogniska. Lubię patrzeć z bliska na dym, który w górę pnie się lub ścieli na łące nisko. Ja miarkuję, że się moczko mocno nie skorzył o tym z tym rozprawianiem o kartoflach, kobzolach, ziemniokach, ale przecież zawdy o tym każdydniowym powszednim jodle werci się poosprawiać. No ale z tymi kartofloma nie było też tak blank einfach. Jeśli te kartofle to już do Europy przy smycu na swoich szyfach konkwistador Francisco Pizarro, jeśli kole 1570 roku i żaden ich nie chciał ćkać. Ino ludzie wzięli ta zielina za gryfny kwiaty, którym garnierowali, sztafirowali swoje szaty i wertika we całkich pomieszkaniach. I zaś jeden taki aptekarz Antoine Augustin Parmentier to bali i pora królewsko. Maria Antonina, jej chopa Ludwika XVI namówił, blank ci ich przekabacił na to, co by ze swojej królewskie szaty ugarnierowali kwiatkomasę kartofli. A i nasz król Jan III Sobieski, po tym jak sprał Turków w tej fez wywołanie hai pod Wiedniem, przy smycu swojej Marysieńce, Abligry i Flance we Gyszynku od cesarza Leopolda I. Tela co i oni się razinku te kwiatki blank nie spodobali i dała jednemu zegrodnikowi, który za tym sprzedawał je wszystkim dupnym Angliberom we Warszawie. Tak ci to ten bulwowaty ziemiok łostał ci pierwsze naisto szykowną zieliną ozdobną, wysadną zieliną i szumnym kwiatkiem. Moci ten ziemiok maluśkie lilowe i białe kwiateczki, tela co najważniejsze jest u niego kto pod ziemią. Pewnikiem to i skuli tego, co już na ostatek tego XVI wieka Charles de Lecluse, Clausius mu go dali, profesor z Elejdy, uzdał, co te indianerskie pataty, weczkane, ale nieuważone, sprawiają belowanie we bachorach. Ale chociaż on sam nie miał rod tych ziemioków, powysywał belekaj do swoich przyjacieli Abligry i przysady, które tym tuplem dostali się belekaj do Belgii, Austrii, Niemiec, Francji i kaj tam jest. Inszy jest mądrok Gaspar Bauen, który pierwszy mianował ziemnioki po łacińsku Solanum tuberosum, potwierdził, że człowiek po zeżarciu tych nieuważonych ziemioków festenie dżysto, a ku temu napoczyno mu się chcieć razinku, wiecie, baby. Podanie też go do inszy kuśniel, niejaki Paracelsus, tak też i wżdy ta gemiza skuplowali z roztomajtymi powiarkami. Niewtore uważowali, że dzikie bulby, które rośli we ziemi zbajstlował na zicher Lucyper albo jakiś większy dzioboł i kaj go dali na nie bulwy Belzebuba. We Burgundii na ten przykład zakozali pod sztrofą cychtować ta gemiza, a Szkoty już minili i że ćkanie gemizu, flanców, o których nie było gotki we Biblijce, jest takim samym srogim grzechem, jak te wećkane punki w raju bez Adama i Ewa. Ale nie skorzy, kiedy już wszystkie napoczli mieć radę te kobzole, dawano pouczki, co by sadzić ziemioki zawdy we wieli piątek i to po pokropku bez faroża wodą święconą. No ale dopiero kajsik we drugiej połowinie XVII wieka wszystkie oświecone sprawce, władce spomiarkowali, że ziemnioki genau sztymują ci do naszej klimy, do klimy pośredniej Europy i kozali je wszystkim naokoło ciągnąć. Król pruski Fryderyk Wielki, Hohenzollern, kozo porozdawać pruskim bambrum Abligry, a jakieś 20 lat nie skorzy bez Europa przeciągła taką wela głodu, ten sprzętny Fritz wysłał ci we 1774 roku kobzole do głodnego
niego koło brzega. Tameszne bambry szykownie mu podziękowali za ten kyszyk i powiedzieli, co te bulby mają ci teroski, żadnego smaku, ani też niczym nie wojają i bali i psi nie chcą ich do pyska wziąć. Pewnikiem nie miarkowali, co jest to dobre dla nich. A Kajsik w XIX wieku szykownie w takim wierszu mianowanym Słota napisał ci o ziemniokach Kazimierz Gliński tak. Ziemniaki to życie ogromnej gromady, to mocarz, przed którym umyka głód blady milionów słodkie marzenie. Szczęśliwcze, co zjadasz wybredne frykasy, przejdź łany polańskie, w litewskie wejdź lasy, poznasz ziemniacze znaczenie. Ale też bez te kartofle, kobzole, ziemioki, tymcołki, Fritz Srogi przedzistą z Austrią konkurowani o próżny stolec Bawarii. Ta swada, ten konflikt w 1778-79 roku przeszł do Geschichte jako Kartofelkrieg, znaczy się kartoflanno wojna. Naprotiv się stanęli bez 150 000 wojoków i to cięgi minostoli w lagrach, kędz drugi od włośnych kwatermajstrów i miastcie kęfować, jak to na wojnie musieli przedsiał organizować aprowizację. Kust. Przyszła zima, a po blisku frontu do jodła narodowali się ino pozbierane zagóny kartofli. Nie dziwotaj, że wojoki ze łobiów zajtów zajmali się tym tuplem kopacką. Oj, naszła ku ostatkowi, kiedy Prusoki jako pierwsze weczkali ziemioki po jej zajcie frontu. Idzie powiedzieć tak, czym winorośla dla Italioków, kukurzyca, majs dla Meksyku, a ryż dla Chinów, tym ci dla Peru byli kartofle. I tam ci funguje takie centrum kartofla, wiecie, w Limie. Kaj idzie mność, a że 4,5 tysiąca sortów lancy kobzoli. Ja go dam te Indianery ze Peru, la pappa, to jest dla nich białe złoto. Ze tymi ziemniokami poczynali się coroski bardziej śmiał i coroski żodzi przytrafiali się cufale srogiego fibru, skulić kanio nieważonych ziemniaków. Bo jest jedna haja i szarpacka. W 1848 roku wypraskło takie modo-irlandzkie powstanie, które wszystkie miarkują jako krach na zagonku zeliny we zegródku gdowy McCormack. Poszło ci o to, co Englanderzy zakazali eksportować ziemnioki do Irlandii i nie chcieli też od nich brać żadnego łobili. Ale to już jest można blank inszą bojka i nie wyda sam o tym za te lażonio. No ale kartofle, ziemnioki, kobzole, jakby je tam w to nie mianował, zawojowali tak by tak całki świat i do dzisiaj jest po to po ryżu, kukurzycy i łobili czwarto uprawno flanca. W Polsce i samunos na Śląsku ziemniok blank ze kucheni wyżyną wyprzył krupy, które od zawdy królowali na królewskich, magnackich i pampońskich stołach. Ta miłość, te pszunie pogłębili se barzy, kieino wypokopili, co ze ziemnioków idzie, dejcie pozu upędzić ten najgorszejszy destylat, znaczy się gorzołecka. I to mamy przeca do dzisiaj, a jeszcze nie tak dawno wadzili się w tej Unii Europejskiej łoto, co ino ze ziemioków i łobili idzie pędzić gorzoła, a ze inszych gimizów i obstów to się ma mianować inaczej. Tela, co to psińco z tego wylazło i te roztomajte cudoki i ze wieprzków, johanków i czego tam jeszcze będą ważyć i ważą gorzoła. Ale do tego to chyba żaden nasz rychtyczny Ślązok do gęby nie weźmie, prawda? Idzie też bez tu sam powiedzieć, co tym cołki ziemio, kobzol, kurdupel, nieźle ciną we te nasze krupy nadmuchą. Ale też często wdycki retował ci ludzi od głodu, był ci blank tuni we uprawianiu, a krom tego, jakie ci dowo stoliczne, możebności kulinarne, kucharskie, już zaś ze miłowaniu, pszonio, nadawali tela mianów, mianowali nie ino kobzola ziemniaka jako takiego, ale też wróż wszystka jego odmiany. Błyszcze, szulce, laloszki, lipcówki i całkie te sorty jodła. Rejbaki, ciszki, pampuchy, copy, stryki, łężnie albo kugle. Kto to jest se miarkuje? Ze jednej zajty ten ziemniok wyżynął srogi głód, a ze drugiej już zaś strony wytnął za naszego menu krupy. Chociaż tak po prawdzie stare gospodynie nie zapoczyli u nich do dzisiaj.
O kartoflach pisał też na ostatek XVIII wieku Jędrzej Kitowicz tak. Jabłka zaś ziemne, czyli ziemniaki, po teraźniejszemu kartofle, bądź świeże, bądź stare, w jednej utrzymując się porze, równą też apetytowi sprawują satysfakcję. Zjawiły się najprzód za Augusta III w ekonomiach królewskich, które samymi Niemcami, Sasami, komunistami osadzone były, a ci dla swojej wygody ten owoc z Saksonii z sobą przywieźli i w Polsce rozmnożyli. Długo Polacy brzydzili się kartoflami, mieli je za szkodliwe zdrowiu, a nawet niektórzy księża wmawiali w lud prosty takowa opinia i żeby jej sami dawali wiarę, ale żeby ludzie, przywyknąwszy niemieckim smakiem do kartoflów, mąki z nich tamci nie robili i za pszenną nie sprzedawali, przez co by potrzebujący mąki przejściem pszennej do ofiary ołtarzowej, mąka kartoflaną, choby i z pszenną zmieszaną, zawód świętokradzki nie czynili. Na końcu panowania Augusta III kartofle znajome były wszędzie w Polsce, w Litwie i na Rusi. Tak pisał ten istny Jędrzej Kitowicz. A esse przy napoczęciu XIX wieku pisał nasz moc wywołany srogi pisarz i poeta Julian Urcyn-Niemcewicz u nich inaczej deczko. Wyznać należy, że po chrzcie świętym kartofle są największym dobrodziejstwem ludziom użyczonym przez nieba. Więcej Ameryce winniśmy za nie wdzięczności niż za kruszce złota i srebra fatalne chciwości narzędzie. Eugen z Pnioków.